Cuba linda que recibiste mis 44 años. Cuba, te soñé muchas noches. Canté bajo tus estrellas imaginadas. Rocé a Carilda con besos oníricos. Tuviste que esperarme 44 años. ¿Qué amante espera eso? Tú me esperaste, isla de las dos estaciones, una seca donde el calor abrasa, una húmeda donde todo crece, también el amor. Recorrí la calzada de Tirri en la penumbra, escribí un verso en sus paredes y sueño a sueño llegué hasta tus labios y me inundó la alegría de un anhelo consumado. Amo tu son, tu desparpajo de mujer lúbrica. Amo tu fuerza de varón y la altura inalcanzable de tu rebeldía. Malecón sonoro, Matanzas, cuna de poetas, Habana, resto de belleza decadente, contraste final entre lo que cae y lo que resiste. Salgo del hospital donde reina la ciencia, donde el saber se cede por unas pocas monedas y un carro de generosidad. Gente linda, para ellos se acuñó la palabra humildad. Tienen todo de lo que jactarse, pero no se jactan. Me encuentro con un hombre desdentado. Es joven aún, pienso, enjuto de comer lo justo, sonríe a pesar de todo. Habla dos idiomas, perfecto español y portugués. El Estado lo paga. 5 años de estudios superiores. También paga su terapia con ozono. Padece retinitis pigmentaria. Estaría ciego si no. Otra ronda de salud y educación que Fidel paga. Porque Fidel no ha muerto. Vive en el corazón de los cubanos. Este hombre viste trapos y un honor imposible en Europa. Su tesón me doblega. Me dice que su sueldo son 10 cucs. Acabo de gastar eso para comprar una tarjeta para conectarme a internet por 5 horas. Un compañero le tiende los 10 cucs. Tómalos. Dice, no, yo soy tu amigo. Lloro. Pueblo digno, la dignidad es vuestra bandera. No se agacha el cubano ni se rinde. Y lo he aprendido. No me agacho ni me rindo. Me dais una lección a cada paso. La belleza no tiene edad en Cuba. Una poeta de 94 años tiene tanta luz en la mirada que deslumbra. Y yo voy a aprender a amar la vida de una mujer de 94 años que piensa que morir es indecente. Carilda, recitas aún con lascivia para mostrarme que el deseo no cae y que se muere amando si se es poeta. Y declaras de una manera indecorosa, qué bella que es la vida. La libertad huele a Cuba, bodeguita de en medio, floridita de Hemingway, donde nos conduce un abuelo con su nieto a los hombros, imagen viva de que después de la vejez siempre llega la juventud aquí en Cuba. Mirta, Silvia, Rodolfo, Roy, Goberna, me habéis mostrado hasta lo que ignorabais. Aquí la medicina está hecha para cuidar al paciente. Vieja Europa ya no sabe de eso. Hace mucho que la medicina está hecha para cuidarse del paciente. La pipeta y el microscopio se unen aquí al amor, porque no basta curar a unos pocos. Hay que enseñarle al mundo cómo curar a todos. Clínica e investigación, dos caras de la misma moneda.
Vosotros no me habéis transmitido solo la ciencia, me habéis transmitido el deseo y yo os amo por eso. Y detrás de todo estás tú, mi amor, motor de este viaje, en cada verso, porque yo también, además de médico, soy mujer y el deseo me quema. 2 de la madrugada en Madrid y aquí, en concubinato con el poema. Arroz con gris y un vasito de ron tan fuerte que no puedo terminarlo para brindar por Cuba, la bella, por la dignidad humana, por la libertad y por la revolución. Y al carajo, mis 44 años sin luz. Cuba me abrió los ojos.